Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. A veces creemos que conocemos sobre una religión porque la vimos en televisión, porque escuchamos una historia o porque simplemente alguien en algún momento dijo hablar en el nombre de Dios. Pero lo cierto es de que una cosa es la religión y otra muy distinta es la cultura. La religión viene de Alá. Es revelación, guía divina, luz que trasciende en el tiempo y en el lugar. La cultura, en cambio, es una creación humana. Cambia con las generaciones, con los idiomas, con los climas y hasta con las modas. Y cuando ambas se confunden, se distorsiona totalmente el mensaje original. Esto ha pasado en todos los pueblos y religiones. A veces las costumbres antiguas se disfrazan de religión y la gente termina creyendo que Dios ordenó algo cuando en realidad solamente es una práctica cultural. Pasa, por ejemplo, cuando alguien dice de que la mujer no debe estudiar, de que su voz debe permanecer oculta o que su opinión no vale, y nada de eso proviene del Corán. El Islam no vino a apagar a la mujer, sino a elevarla. El profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, enseñó de que las mujeres son las hermanas de los hombres, y esto fue relatado por Abu Dawud. Y lo propio, Alá dice en el Corán: no dejaré que se pierda la obra de ninguno de ustedes, sea hombre o mujer, pues unos sois de otros. Y esto está en la Sura 3, versículo 195. Entonces el mensaje es claro: igualdad espiritual, igualdad en responsabilidades y en recompensa. Pero muchas culturas, incluso antes del Islam, trataban a la mujer como una posesión o como alguien de menor valor. Cuando esas culturas abrazaron el Islam, algunas de sus costumbres no desaparecieron del todo, y con el tiempo la gente empezó a pensar de que era parte de la religión. Vámonos ahora hacia los ejemplos. El matrimonio forzado. El Islam ordena que el matrimonio sea un contrato entre dos personas con consentimiento mutuo, pero en algunas culturas se obliga a las mujeres a casarse con quien no aman, y esto lo alegan como una tradición familiar. Y eso no es religión. El profeta sallallahu alaihi wasallam anuló matrimonios impuestos y defendió el derecho de la mujer a que pueda elegir. Otro ejemplo sería el uso del hijab como símbolo político o como imposición social. El velo en el Islam es un acto de fe, no una ideología de coerción. Cuando se usa como bandera política o se impone por presión social, se pierde la esencia espiritual, la modestia y la conciencia en Alá. Otro ejemplo sería confundir la vestimenta cultural con obligación religiosa. Algunas personas creen que solamente un estilo de ropa vale como islámico, cuando en realidad el Corán solamente pide modestia y pudor. Una abaya, un shalwar, una túnica son expresiones culturales distintas de un mismo tipo religioso. Otro ejemplo podemos mencionar como la preferencia de los hijos varones sobre las mujeres. Aún en ciertos lugares se celebra más el nacimiento de un hijo varón que el de una niña, pero el Corán condenó esa práctica con fuerza. El Islam en sí vino a borrar esa injusticia y a dignificar a la mujer desde su nacimiento. Y podríamos mencionar muchos más ejemplos, pero hoy día solamente mencionaré 5. Por ejemplo, el último, el rechazo al divorcio. En muchas culturas una mujer divorciada es estigmatizada o vista con desdén, pero el Islam reconoce el divorcio como una opción legítima, cuando el matrimonio no funciona sin vergüenza ni pecado. El profeta, sallallahu alaihi wasallam, acompañó en procesos de divorcio con justicia, con respeto y misericordia. Ok, convengamos de que esto no es exclusivo de los musulmanes. En el cristianismo, por ejemplo, hay una gran diferencia entre el mensaje original de Jesús acerca de la misericordia, la compasión y la justicia y lo que algunas instituciones hicieron después en su nombre. Hubieron cruzadas, inquisiciones, persecuciones, fanatismos, y nada de eso fue enseñado por Jesús, pero las culturas con intereses humanos lo mezclaron con la religión. En el judaísmo también hay muchas corrientes, desde los ultraortodoxos, que se cierran al cambio, hasta quienes interpretan la Torá con una forma más flexible. La esencia del mensaje divino fue la misma, pero las costumbres de cada grupo hicieron que permanecieran religiones distintas.
Y lo mismo pasa con el Islam. Hay musulmanes sunitas, la gran mayoría, que buscamos el equilibrio del profeta, sallallahu alaihi wasallam, y hay grupos minoritarios que se desvían hacia el extremismo. El profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, advirtió: tened cuidado con los extremistas en la religión, porque fueron destruidos quienes los precedieron por su extremismo. Y esto fue relatado por Ahmad y Nasaí. Ok, cuando una persona ve en las noticias algún grupo radical, piensa, esto es Islam. Comete el mismo error que otros cuando juzgan a todo cristiano por la Inquisición. No se juzga una fe por los errores de sus seguidores. El Islam no es terrorismo, ni es política, ni represión, es justicia, misericordia y equilibrio. Aunque algunos lo hayan distorsionado, su mensaje sigue intacto en el Corán. Y si quitamos las capas de la cultura, de la política, del prejuicio, lo que queda del Islam es profundamente hermoso. Un camino hacia la paz, hacia el orden, hacia la conexión con el Creador. Alá en el Corán dice: hoy he perfeccionado para ustedes y vuestra religión. He completado mi favor sobre ustedes y he aprobado para ustedes el Islam como religión. Y esto está en la Sura 5, versículo 3. Ahora que el Islam no te pide dejar tu identidad cultural, sino purificarla, mantener lo bueno como el respeto a los mayores, la hospitalidad o el amor familiar, y desechar todo aquello que oprime o que divide. Así que la próxima vez que escuches eso del Islam, pregúntate primero: ¿es realmente parte del mensaje divino o solamente es una costumbre humana? Porque que quede claro que no todo lo cultural es islámico y no todo lo islámico pertenece a una cultura. El Islam no vino a uniformarnos, vino a guiarnos. Y cuando uno conoce el Islam real, el del Corán y no el de los titulares, descubre algo hermoso: que Dios vino a crear personas, no clones, vino a despertar conciencias. Y en el Corán claramente lo dice: oh humanidad, ciertamente os hemos creado de un varón y de una hembra, y os hemos hecho pueblos y tribus para que os reconozcáis unos a otros. En verdad, el más noble de ustedes ante Alá es el más piadoso. Y esto está en el Corán, en la Sura 49, versículo 13. Esa es la esencia del Islam: unidad en la diversidad, fe sobre cultura, Dios sobre tradición y corazón sobre apariencia. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.